Kanyo migosi James Orengo odichieng' manyoro ne otelo kanyo kone kwetho mar linda mwananchi romo margi kata limbe kaunti nendo ma Kwale kama bende gigeto mar tego kwetho margi no kinde limbe no kane loso migosi James Orengo ne oseyo kanyo sirikal mathur kaendi kuom nyayo timbege ko mag njore kaachiel kod yedhege ko mamero ji. Kindego bende ne romo kanyo kod jaloso Oganda Jomiji Kenda mano kanyo moluor Ali Shirau pare mayudore kanyo endo Kwale kama bende ne giyango ni gibiro tiyo kanyo endo kod oganda moyie pudho ketelo ker ma pacho kendi migosi William Samoei Ruto kokalo yiero mibiro timo pacho ka higa mar 2020 to kod 7. Migosi Shirau kane wuoyo nowacho kanyo ko bende weche gweko mag lo mosebedo ka chando kanyo oganda ma Kwale moyango ni gisebedo ka gigoyo wikide ka kinde kata kamano serikal osebedo kodino ite kendo pok olose. Najua ukinyang'anywa shamba, watu wakichukua ardhi kiholela, mwisho wake wenyeji watakuwa masquatters ama watakuwa watu ambapo tunaita minority ama wale ambao wamepoteza haki yao. Bwana Makwere pia tumeongea akaweka uzito sana kwa mambo ya dawa ya kulevya hapa Pwani. Na hizi dawa ya kulevya serikali inajua namna zinaingia nchi ya Kenya na hasa katika Pwani. Najua wanajua. Na wanajua wale ambao wanafanya biashara hiyo. Na tunasema kwamba tukifanya kazi pamoja kwa sababu Ruto ameshindwa, sisi ndio tutaweza kuona ya kwamba maisha yetu na sasa haswa ya vijana hiharibiwi na dawa za kulevya. Ndugu zetu walinda mwananchi na sisi jamii ya Mijikenda pamoja na wapwani wengine wote tuko katika msimamo mmoja kuhakikisha kuwa tuleta mabadiliko ya maendeleo yanayoeleweka ya kuboresha maisha ya Wakenya bila kuteta, bila kupiga maneno na ahadi ambazo hazieleweki na hazitimizwi. Dole ndo mochungkanye kone keo kod yiero thuru kaendi mano kanyo IEBC ogoyo fwai jaod bura